Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fa'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bize bazı buyruklar vermiştir. Onları hatırda tutmak, onları tekrar etmek, diğerlere de onları hatırlatmak. Bu görev kimin ise o cemaatin görevidir. Müminlerin cemaati, ben bunu söyledim. Bu buyrukları diğer insanlara da anlatmak, hatırlatmak. Bu kimin görevi ise bunlarda hepimiz bunun kapsamındayız. Yahut murabbilerdir, yahut görevlilerdir. Yüce Allah'ın lütfuyla cemaat nizamında, merkezi nizam dışında bir de yan kuruluşların nizamı dahi vardır. Ve sonra cemaatin merkezi nizamı ve yan kuruluşların nizamında dahi ülke yüzeyinden başlayarak mahalle yüzeyine kadar görevliler vardır ve her görevliden beklenir. O hilafetin eli olarak, yardımcı olarak görevlerini yapmaya başlayacaktır. Aslında bunlar hilafetin sorumluluğudur. Onları yardımcı olarak yapmaya çalışacaktır. Eğer bunu bütün murabbiler ve görevliler anlarlarsa Allah-u Teala'nın buyruklarını insanlara anlatmak yahut bu his uyanmak ki Yüce Allah bana gönüllü olarak ya tam olarak hayatımı vakfederek cemaat hizmetini bana nasip etmiştir. Ben ilk olarak kendimi muhasebe edeyim. Ben nereye kadar ben Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ederek bir örnek olmaya çalışıyorum. Ki bir görev yapanın birisinin sorumluluğudur o. Ki ben diğerlere dahi bu buyrukları hatırlatabileyim. Eğer ben yalnız diğerlere hatırlatıyorsam ve kendi amelim ona
uzak ise, ona ters ise bu korku yeridir ve istiğfar gereklidir. İstiğfar eylemek gereklidir her durumda. Fakat bununla alakalı olarak çok fazla istiğfar gereklidir. Allah'tan af dilemek. Bu da bizim her birimize açık olmalı. Hiçbir görevli düşünmemeli. Nasihat etmek benim görevim değildir. Bu yalnız amir cemaat yahut sadr cemaat yahut sekreter yahut mürebbi yahut başka sekreterlerin görevidir. Aynı şekilde Sadr Ansarullah yahut onun terbiye şubesinin görevidir. Yahut Sadr Hudamul Ahmediye yahut onun terbiye şubesinin görevidir. Yahut Lejna'nın başkanı, sadrı ve onun terbiye şubesinin görevidir. Hayır. Her sekreter, ister ziyafet sekreteri dahi olursa yahut yan kuruluşlarda halk hizmeti halk yahut oyunların sekreteri olursa, kim olursa olsun onun görevidir. Kendi örneklerini ileri sürsün. Eğer görev yapıyorsa ve böyle olursa o zaman daha önce de birkaç defa söyledim. %50 cemaat Allah-u Teala'nın lütfuyla Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel eden olacaktır. İster camilere namaz şeklinde gelmek, namaz için gelmek olsun ya diğer özverilerde bulunmak ve kul hakkının meselesi olsun. Her yüzeyde cemaate hizmet eden önce kendisine bakmalı. Bu buyruklara ben nereye kadar ben bunlara bağlıyım? Bunları hesap ederek kendi durumunu daha iyi yapmaya çalışsın ve daha sonra başkasına söylesin. Böylece her Ahmedi'nin görevidir. Ben kendimde güzel talimat, güzel değişiklikler yaratmak için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cemaatine girdim diye iddia eden her birisi bunu yapmalı. Baksın ve tekrar onu gözünün önüne getirsin. Eğer biz böyle yapmaya çalışırsak büyük bir inkılap getirebiliriz, yaratabiliriz. Ve kendimizi ıslah etmekle kalmayıp dünya insanlarını gerçek ahlak vasıflarını da öğretebiliriz ve onların yüzeylerini, onların seviyelerini de değiştirebiliriz. Buna özel olarak dikkat etmemiz lazım ve Allah-u Teala'nın buyruklarını arayarak onlara amel etmemiz lazım. Geçen hutbemde ben bazı şeylerden bahsetmiştim. Bu müminin özelliği olmalı. Bugün dahi ben bazı şeylerden bahsedeceğim. Ramazan ayı büyük bir vesile olur insanın islahının. Bu ay bize ibadetlerimize dikkatimizi çeken bir aydır. Aynı yerde bizim zaaflarımızı ve eksikliklerimize de dikkatimizi çeken bir aydır. Bu ayda kendi eksikliklerimizi arayarak Allah-u Teala'nın buyruklarını bilerek kendimizi ıslah etmeye çalışmamız lazım tam olarak. Eğer tam olarak bunun için çaba sarf etmiyorsak Ramazan'ın sahurları ve iftarlarından istifade edeceğiz. Fakat ameli bir etki üzerimizde olmayacak. Ki manevi ve ruhani terbiyemizi yükseltmekte olsun. Bazı insanlar hakkında nasıl latifeler meşhursa biz de aynı şekilde olacağız. Onlar derler ki oruç eğer sorarsanız nafile teravih sorarsanız özür ileri sürerler. Namaz kılmak için denilirse özürleri vardır. Fakat iftara gelince derler ki evet mutlaka biz iftar yapacağız. Biz tam olarak kafir olmadık. Böyle müminler olmamalıyız.
Böyle insanların bu durumu öyle bu insanlardır ki bunlar dini bir alay haline getirdiler. Ve bu latifeden daha fazla Müslümanların durumunun, kötü durumunun bir resmidir. Yüce Allah merhamet eylesin. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın inananların seviyeleri çok yüksek olmalı. Caiz bir özür olmadan oruçları terk etmemeliyiz. Ve aynı şekilde Ramazan'ın gayesi ibadettir. En iyi şekilde bunu yapılmalı, bunu yapmaya çalışmalıyız. Aynı şekilde Ramazan'la birlikte Kur'an-ı Kerim'in okunması dahi mesnundur. Ve Hz. Cibrail aleyhisselam Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e özellikle Ramazan'da Kur'an-ı Kerim'i okurdu kendisine. Onun için özel olarak Kur'an-ı Kerim'in telavetine dikkat etmemiz lazım her birimiz. Ve bundan buyrukları arayarak onları kendimize uygulamaya çalışmalıyız. Teravih namazı vardır. Şüphesiz bu farz değildir. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında başladı. Onun için teheccüdü kılmayanların nafile ibadeti olsun ve kari vasıtasıyla Kur'an-ı Kerim'i dahi dinlesinler. Nafile namaz dahi kılınmış olsun. Fakat bu her kim teheccüd için kalkabilirse onların teheccüd dahi kılmaları lazım. Bugünlerde zaman azdır. Az dahi kılsanız yine kılmanız gerekli. Yahut kim oruç için kalkarsa boşu boşuna söz söyleyeceğine nafile kılması gerekli. Teravih oruçla birlikte lazimi bir şart değildir. Ve teheccüd dahi lazimi değil. Fakat nafile dahi mutlaka kılmalıyız. Nafile. Müminler teheccüd genel olarak kılıyorlar ya onlara nasihat edilmiştir. Kesin olarak. Ben bunu şu bakımdan izah ettim. Birisi bana sordu. Oruç tutan için gereklidir ki en az 8 rekat teravih kılsın ya teheccüd kılsın. Teheccüd. Ben açayım şunu. Teheccüd ya teravih bir şart değildir oruç için. Evet. İbadetler gereklidir. Nafile kılmalıyız mümkün olduğu kadar. Ve asıl oruçla birlikte Kur'an-ı Kerim'in okunmasıdır. O da mesnundur. Resulullah'ın sünnetidir. Onun için en fazla Kur'an-ı Kerim'i okumaya dikkat etmemiz lazım. Ve söylediğim gibi namazlar ve ibadetler her mümin zaten görevidir. Evet, Ramazan'da bu ibadetlerde, bu namazlarda daha fazla güzellik yaratmaya çalışmalıyız. Aynı şekilde en fazla dillerimizi zikre ilahi ile meşgul etmeliyiz. Bu ortamda bu çaba sarf etmeliyiz. Ramazan'ın ayı vardır. Eğer içimizde namaz ve ibadetlerde eskiden zaaf varsa biz onu uzaklaştırarak şu bakımdan buna dikkat edeceğiz. Bu önemli buyruğu mutlaka kendi hayatımızın bir parçası haline getirmeliyiz. Bu gayeyle yalnız Ramazan'da değil, yalnız Ramazan'da buna göre amel etmemeliyiz. Yahut Ramazan için özel olarak buyruk değildir. Aksine bir müminin ebedi olarak ona buyruk emredilmiştir. Onun için bunu her birimiz anlamalıyız. Namaz ve ibadet Yüce Allah'ın temel buyrukları arasındandır. Bugünlerde nasıl aramızdan çoğu ibadete dikkat ediyoruz? Şu gayeyle, şu bakımdan ki Ramazan ayı
bereketlerin ayı, bereketler dolusu ayıdır ve duaların kabul edilişinin ayıdır. Onun için biz dahi Allah-u Teala'nın lütuflarını toplayan olacağız. Ve bu Ramazan ayından istifade edeceğiz. Bu konuda hatırda tutmamız lazım. Yüce Allah'ın gözü bizim kalbimizin derinliğinedir. O bizim niyetimizi bilmektedir. Ve bizim amellerimizi bizim niyetlerimize göre görür. O zaman bu niyetle ibadete dikkat etmeliyiz. Biz Allah-u Teala'nın takvasını benimseyelim ve bu ayın ibadetlerini hayatımızın bir parçası haline getirmeye çalışalım. Eğer teheccüd alışkanlığı olursa yahut gündüz olarak nafile namaz kılmaya dikkatimiz bu alışkanlığımız olursa bu adeti müstakil olarak benimsemeliyiz. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Ya eyyuhen nasu ubudu rabbakumullazi halakakum vellazina min qablikum Ya eyyuhen nasu ubudu rabbakumullazi halakakum vellazina min qablikum la'allakum tattakun. Ey insanlar! Rabbinizin ibadetini yapın. O sizi yaratmıştır. Ve sizden öncekileri dahi o yarattı. Ki takvayı benimseyesiniz diye. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam ve Mehdi Aleyhisselam bu konuda şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Sizi yaratan Allah'ın ibadetini yapın. Dedi ki ibadete layık ancak sizi yaratandır. Yani diri olan da odur. Onunla dostluk kurun. Onun için iman budur. Ki Allah ile özel alaka kuralım. Ve diğer bütün şeyleri ona mukabil küçük sayalım. Hiç sayalım. İlmi ve inanç düşüncesine gelince hepimiz biliriz. Yüce Allah bizi yaratandır. Ancak Allah'tır da ebedi olarak diri kalan ve o diridir. Duaları kabul eder ve onunla dostluk kurmalıyız. Ancak buna rağmen Yüce Allah'a aramızdan çoğu özel ilgi kurmaya çalışmıyoruz ki aslında onu kurmamız gerekir. O alakayı. O alaka her diğer ilişkiyi hiç haline getirecek gözümüzde. Ramazan'da bir ortamın etkisi altında buna adımlar ileri atılır. Ve daha sonra Ramazan'dan sonra insanlar yavaş yavaş bu ayaklar yavaş yavaş dururlar. Onun için kendi amelimizle şunu ispat etmeliyiz. Yüce Allah dışında her şey hiçtir. Ve bunu anlamak için kalplerin takvası gereklidir. Yüce Allah bu ayet-i kerimede bunu beyan etmiştir. Allah'ın ibadetini yapın ki kalplerinizde Allah'ın takvası olsun. İbadetin gayesi yalnız Allah'ı tanımak değil, takvayı yaratarak kendi manevi yüksekleri elde etmektir. Allah-u Teala'nın sıfatlarının idrakına sahip olmaktır, bilgisine. Ve sıfatların bilgisi insana nasip olursa ancak o zaman ona mukabil hiç olabilir. Mesela Yüce Allah der ki burada kendi Rabbinizin ibadetini yapın.
Rab Allah-u Teala'nın sıfatıdır. Ki o da insanı besler, yaratır ve ondan sonra yavaş yavaş onu büyütür, ilerletir onu. Burada Allah-u Teala kendi Rabbinizin ibadetini yapın buyurdu. Dedi ki sizin her çeşit mustakbelin ilerlemeleriniz Rabbinize bağlıdır. Onun elindedir. Siz öz olarak Rabbinizin ibadetini yapmakta olursanız, nerede Rab oluşunun sıfatının genel feyzinden maddi olarak beslenirseniz, dünyada aynı şekilde manevi yetenekleriniz dahi terbiye edilecek ve ilerletilecek. Bunda şu nasihat vardır bizim için: eğer bizim manevi durumumuzda ilerleme yoksa, ilerleme olmuyorsa, demek ki biz ibadetimizin hakkını vermiyoruz demek ki. Ve neticede kendi Rabbimizin manevi ilerleme Rab oluşunun feyzinden pay almıyoruz. Biz kendi Rabbimizin ibadetinin hakkını vererek bunun bu sıfatından manevi olarak feyiz bulursak, o zaman takvada ilerleyeceğiz. Ve takvada ilerlersek, o zaman bizim ibadetlerimiz yalnız Ramazan'a sınırlı kalmayacak. Aksine bütün yıl boyunca ve ömrümüz boyunca biz onu yapacağız. Bu düşünceyle biz kendi ibadetlerimize dikkat etmeliyiz. Vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam bir yerde şöyle buyurmuştur: asıl şudur ki insanın yaratılışının gayesi şu ibadettir. İbadetin asıl gayesi bu ibadettir. Başka yerde Allah-u Teala buyurmuştur: ma halaktul cinna vel insa illa liya'budun. Yani ibadet aslında şuna denilir: İnsan her çeşit eğriliği uzaklaştırarak kalp yerini o kadar düzeltsin. Nasıl ki bir çiftçi kendi tarlasını düzeltirse, sonra ne kadar gereklidir siz bunu anlayasınız. Sizin yaratılışınızın, Allah-u Teala'nın sizi yaratmakla gayesi onun ibadetini yapmanızdır ve onun olmanızdır. Dünya sizin bizzat sizin gayeniz olmasın. Ben onun için sık sık bu emri beyan ediyorum. Bu konuyu. Bence bu asıl budur ki insan bunun için geldi. Ve budur ki bundan uzaktır. Buna çok dikkat etmemiz gerekir. Bazı görevliler hakkında bir şikayet alıyorum ben. Onlar namazda tembeldirler. Camiye gelmezler. Yahut öylelerdir ki evde dahi namaz kılmazlar. Ve onların karıları şikayet ederler. Çok utanıyorum ben. Onun için kendi ibadetlerimizi muhasebe etmeliyiz. Bu olmadan takva insana nasip olmaz. Ve takva olmazsa o zaman insan ne Allah'ın hakkını verebilir, ne de onun mahlukatının hakkını verebilir. Ne cemaat için faydalı bir varlık haline gelemez. Onun işinde bereket bulunamaz. Onun için daima titiz olmalıyız ve ibadetimizi gözetlemeliyiz ki Allah-u Teala'nın lütuflarını toplayalım ve manevi ilerlemeyi dahi elde edelim. Sonra Yüce Allah'ın emri vardır. Şöyle buyurdu: ya eyyühellezine amenu la tehûnullaha ve rasûla ve tehûnû amanâtekum ve antum ta'lemûn. Ey insanlar, ey inananlar, Allah ve onun Resulüne hiyanet etmeyin. Yoksa siz bunun neticesinde kendi emanetlerinizde dahi hain olursunuz ve bunu bilerek yapmakta olursunuz. Hiyanet etmek caiz değil. Bu çok dikkat
ve dikkate şayan ve çok önemli bir buyruktur. Hıyanet yalnız büyük işlerde olmaz. Küçük küçük şeylerde dahi ve işlerden başlayarak büyük işler ve görevlere kadar hepsini kapsamaktadır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam pak bir cemaati yaratmak için geldiydi. Kendi biat şartlarında özellikle hıyanet yapmamak ve ondan uzak durmak konusunda ikinci şartta bizden söz almıştır. Bir kötülük ne kadar küçük olursa olsun yahut büyük kötülüktür. Fakat bazı kötülükler vardır ki diğer kötülükleri dahi yaratırlar onlar. Ve hıyanet dahi onlardan bir tanedir. Öyle bir kötülüktür. Yüce Allah der ki hıyanetin alışkanlığı sonra emanetinizin ve görevleriniz konusunda da hıyanet etme sizi teşvik edecek. Allah-u Teala der ki hain ne Allah ve onun Resulünün hakkını veren olacaktır ne de kulların hakkını veren olacaktır. Bir hain bir kimse ben namaz kılan birisiyim derse, ibadet eden birisiyim derse, fakat daha önce de zikri geçtiği gibi ibadetin gayesi takvayı yaratmaktır. Ve takvanın anlamı şudur: Allah-u Teala'nın sevgisi ve korkusundan dolayı Allah ve onun kullarının hakkını vermek. Kulların bu hakların eda edilişinde hıyanet insanı takvadan uzaklaştırıyor. Olamaz ki bir insan hem hain olsun hem de takvadan yana olsun ve hakkı veren dahi olsun. Neticede böyle bir kulun ibadetini Allah-u Teala kabul etmeyecektir. Abid olmak uzak başka, bir hain iman eden dahi olarak isimlendirilemez. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde şöyle buyurdu: bir insanın kalbinde iman ve kafirlik ve doğruluk ve yalan birlikte bulunamazlar. Ve emanet ve hıyanet birlikte bulunamaz. Onun için emanetin alameti doğruluktur ve emanetinin hakkını vermektir. Onun için bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: müminde yalan ve hıyanet dışında başka kötü alışkanlıklar olabilir. Fakat bu iki temel alışkanlık olamaz bir müminde. Diğer eksiklikler olabilir. Bir hıyanet eden ve yalan söyleyen asla imanlı değildir. Emanetin hakkını vermek ve hıyanetten uzak durmak konusu çok geniştir ve bir müminden beklenir. Bunun önemini ve genişliğini anlasın ve bunu anlamak için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu buyruğu açık olarak bizi aydın tutar. Resulullah dedi ki 3 konu dışında Müslümanların kalbi hıyanet edemez. Birincisi şu ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna hulusi niyetin temiz olması. İkincisi her Müslümanın hayırı istemek. Üçüncüsü cemaatle birlikte kalmak. Bunda Allah-u Teala'nın hakkı dahi vardır. Kulların hakkı dahi vardır. Ve cemaate vefanın hakkı dahi vardır. Bu 3 şeydir. Yüce Allah'ın hakkını eda etmek konusunda ibadet dışında bütün sorumluluklar vardır. Allah-u Teala'nın dinini hizmetin edenlerin sorumluluğudur onlar. Görevlere verilen emanetler, bu emanetlerin hakkını eda etmenin muhasebesini eğer her insan kendisi yaparsa, her hizmet eden kendisi muhasebe ederse ve Allah-u Teala'nın takvasını gözünün önünde bulundurarak muhasebe ederse, o zaman kendisi bilecek ne dereceye kadar emanetin hakkını veriyordur. Kendisine verilen. Sonra şu dahi Allah-u Teala Resulü'nü şunu da beyan etmiştir: eğer siz kardeşlerinizin hakkını vermiyorsanız bu dahi bir hıyanettir.
sizin dilinizle ve kalbinizle başkası eziyet duyuyorsa bir Müslüman olmanız bakımından sizin görevinizdir. Onun hakkını vermiyorsunuz demek ki. Ve hakkı vermemekle hiyaneti yapıyorsunuz demek ki. Hatta bir rivayet şöyle vardır. Bir Müslüman için gereklidir ki onun elinden ve dilinden diğer insanlar korunmuş olsunlar. Onun için her insanın hakkının eda etmesi bir Müslümana farzdır. Ve o hakkının eda edilmemesi, kendisini etmemesi o hakkı bir insanı hain yapar. Bir Ahmedi için cemaat nizamına bağlı kalmasıdır. Ve kendi biat ehdinin hakkını vermesi gereklidir. Cemaatin her üyesi kendi içtimalarında, toplantılarında şu sözleri tekrar ediyor. Ben cemaat nizamına bağlı kalacağım. Bu söz dahi bir emanettir. Ve bunun eda edilmesi gereklidir. Bütün yeteneklerle onu tamamlaması gereklidir. Hilafete bağlı kalması ve itaat bu da gereklidir. Söz veriliyor. Emanetin hakkını vermek konusunda şunu da hatırda tutmamız lazım. Evdeki meselelerde bir çocuk, bir kız ve bir oğlan evlenme yaşına gelince ya birbirleriyle evlendikleri zaman birbirleri üzerinde hakları vardır ve o hakların eda edilmesi bir emanettir. Ve bunda kocanın emanetinde mesela kadının mihir hakkı vardır. Kendisine ona vermesi lazım. Birçok konular bizim önümüze gelir. Çaba şu olur ki mihir hakkı verilmesin. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu kadar beyan etmiştir. Her kim başka bir kadınla evlenmek için mihir kabul ettiyse ve niyet şu ise ki ben ona vermeyeceğim, o zanidir. Ve her kim başkasından borç aldı ve gayesi şudur ki ben geri vermeyeceğim, o bir hırsızdır. Sonra bakın Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizden emanetin seviyesini nereye kadar tutmamızı beklemiştir. Ve bize kesin emir vermiştir. Dedi ki her kim bir Müslüman kendisinden bir istişare ettiyse ve iyi bir meşvere, iyi bir fikir vermediyse ona ihanet etmiştir demek ki. Eğer bütün konuları göz önünde bulundurarak doğru bir şekilde ona fikrini vermediyse, ileri sürmediyse bu bir ihanettir. Öyle insanlar olur ki diğerler kendilerine güvendikleri zaman, onlardan bir fikir istedikleri zaman, onlarla danıştıkları zaman onlara güzel fikir vermezler. Emanetin hakkı şudur: eğer açık olarak bir bilmiyorsa mazeret etsin, özür ileri sürsün. Ve eğer başka iyi fikir veren birisini biliyorsa ona yol göstersin. Bazı vekilleri ben gördüm. Burada azul için gelenler, iltica edenlere kötü, yanlış fikir veriyorlar. Yahut kendi paralarını alıyorlar ama güzel bir şekilde fikir ileri sürmüyorlar. Bunlar hiyanet eden insanlardan sayılıyorlar. Aynı şekilde diğer muameleler dahi vardır. Böyle insanların bilmeleri lazım. Bir insan güvenerek size geliyorsa doğru bir şekilde ona yol gösterin. Yoksa Allah-u Teala'nın kararına göre hiyanet ediyorsunuz demek ki. Çok dikkat etmek lazım bu konularda. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aramızda emanetin eda edilmesi ve hiyanetten uzak durmamızı ne kadar onu güzel görmek istiyordu. Bir yerde buyurdu ki her kim kötü gözle ve ihanet ve rüşvet ve her çeşit nacaiz işten tevbe etmiyorsa o benim cemaatimden değildir. Her bir erkek karısına ve karısı kocasına ihanetle muamele yapıyorsa o benim cemaatimden değildir.
dedi ki Allah Allah-u Teala'yı tek bilmekle birlikte bu gereklidir ki onun mahlukatının hakkını yemeyelim. Her kim kendi kardeşinin hakkını yiyorsa ve hıyanet ediyorsa La ilahe illallah'ın sözünü kabul etmiyor demek ki. Sonra dedi ki Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de takvayı libas olarak ileri sürmüştür. Libasu takva Kur'an-ı Kerim'in kelimesidir. Takva elbisesi. Bu şuna işarettir ki güzellik, manevi güzellik ve manevi zinet takvadan insana nasip olur ve takva şudur ki insan Allah-u Teala'nın bütün emanetlerini ve verdiği iman sözlerini ve aynı şekilde mahlukatın bütün emanetlerini mümkün olduğu kadar onları en iyi şekilde ileri sürsün ve en ince derece kadar onları idare etmeye çalışsın. Emanetin inceden ince konuları arayarak onlara göre amel etmek bizi emaneti eden haline getirecek. Biz onun için bizim çaba sarf etmemiz lazım. Bütün bize verilen haklar bir emanettir. Bütün görevler, bize verilen görevler bir emanettir. Ve bunların eda edilişi bize farzdır. Bu farzı eda etmek gereklidir. Eğer biz istiyorsak ki biz Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olalım. Onun için her birimiz buna çok dikkat etmemiz lazım. Sonra Allah-u Teala'nın başka bir buyruğunu beyan etmek için ben bugün bu konuyu seçtim. O da toplumun güzelliğini güzelleştirecek. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki Allazina yunfikuna fis-sarra'i ve'z-zarra'i vel-kazimina'l gayza vel-afina anin nas vallahu yuhibbul muhsinin. Kolaylıkta Allah yolunda mal harcarlar ve darlıkta dahi Allah yolunda mal harcarlar. Öfkelerini yenenler ve insanlara musamaha gösterirler. Allah-u Teala ihsan edenleri sever. Daha önce de beyan edildiği gibi hakların eda edilişi her Müslümana farzdır. Bu ayet-i kerimede Yüce Allah buyurmuştur ki hakların eda edilişinin seviyesi ne olmalı? Hatta ondan daha ileri giderek şöyle nasihat etti bize. Toplumun güzelliği hakların eda edilişinden daha ileri giderek özveri ile doğar. Yalnız hakkını vermeyeceğiz. Hakkı eda etmek için özveride bulunmak lazım olur bazen. Bir toplumda her insan yalnız birbirinin hakkını veriyorsa hatta özveride bulunarak hakkını eda etmeye çalışıyorsa o toplum gerçek manada yüksek seviyeye ulaşır. Ve diyebiliriz ki bu bir cennet topluluğudur. Bunun manzarasını biz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarında görüyoruz. Bunun hakkında Allah-u Teala dahi dedi ki ve yusiruna ala anfusihim velav kana bihim khasasa. Onlar fakir olmalarına rağmen diğerlerini kendilerinden yeğ tutarlar. Onun için böyle bir düşünce ve böyle amel olursa o zaman fedakarlıkların ruhu doğar. Kendi nefsinin hislerini dahi insan kontrol altına alır. İnsan diğerler için iyilik ister ve ihsan dahi yapar, ihsan muamelesini. Bu karakterin yüceliğinin en iyi örneğini Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında görüyoruz. Biz görüyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi karısının katilini dahi affetti. Ve birçok örnek vardır. Sonra öfkeyi yenmek ve güzel ahlak vasfını göstermek konusunda eshablarına nasıl nasihat etti ve nasıl terbiye verdi. Çok meşhur rivayet vardır. Adamın birisi Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh hazretlerini Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem varken
küfür etmeye başladı. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh sessiz kaldı. Ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada oturuyordu. Onun sözünü dinliyordu ve gülümsüyordu. O adamın sözleri son hadde varınca Hazreti Ömer onun bazı sözlerine sert bir şekilde karşılık verdi. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünde bazı kötü amareler çıktı ve oradan kalkıp gitti. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gitti ve arz etti. O adam siz varken bana küfür ediyordu ve siz oturdunuz ve ben karşılık vermeye başlayınca siz oradan öfkeyle kalkıp gittiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o küfür ediyordu, sen sessiz idin. Yüce Allah'ın bir meleği senin tarafından cevap veriyordu. Fakat sen cevap vermeye kalkışınca melek gitti ve şeytan geldi. Ve zahirdir ki ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in orada oturmasının bir yeri yoktu. Onun için Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle eshabları terbiye etti. Onların caiz öfkelerini dahi affa dönüştürdü. Hatta onlara ihsan etmeye üslublarını da öğretti. Hazreti Resulullah'ın kendi durumu hakkında Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a beyan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman kendi zatı için kendisine yapılan bir aşırılığının intikamını almamıştır. Hazreti Mesih aleyhissalatü vesselam der ki Yüce Allah'a evliyalarına çok küfürler yapıldı. Çok eziyet edildiler. Fakat ariz anil cahilin emri verildi kendilerine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim peygamberimiz en büyük insana dahi çok büyük bir şekilde eziyetler verildi ve küfürler edildi, sövmeler ve yaramazlıklar yapıldı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baştan başa güzel vasıflara sahibiydi. Ne yaptı? Onlar için dua etti. Allah-u Teala söz verdiydi. Cahillerden yüz çevirirsen senin onurunu biz koruyacağız. Ve bu sokak insanlara sana saldıramayacaklar. Aynısı yaşandı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in muhalifleri kendi namusunu zedeleyemediler ve kendileri küçük düştüler ve kendi ayağına düştüler. Ya kendisinin gözünün önünde helak oldular. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu en büyük aşığının manevi kölesinin örneği nasıldır? Onun bir örneğini ileri sürüyorum. Doktor Martin Clark iddiası hakkında Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalvi Hristiyanlar tarafından bir tanık olarak mahkemeye çıktı. O zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın avukatı Mevlevi Fazluddin bir gayri Ahmedi fakat iyi bir insandı, bir avukat idi. Muhammed Hüseyin'in şehadetini zayıflatmak için mahkemede Mevlevi Bey'e, Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalvi'ye öyle sorular sordu ki onun hasebi konusunda idi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hemen mani oldu. Ben böyle soru sormaya sana izin vermeyeceğim. Ve bunu beyan ederek kendi mübarek elini hemen Mevlevi Fazluddin'in ağzı üzerine koydu. İşte bu güzel vasıftır ki kendisini tehlikeye atarak kendi can düşmanının onurunu dahi korudu Mesih Maud Aleyhisselam. Mevlevi Fazluddin daima bunu beyan ederdi, bu olayı. Mirza Bey çok güzel vasıflara sahiptir. Adamın birisi onun canına ve onuruna saldırıyor ve onun şehadetini zayıflatmak için bazı sorular soruluyor. Hemen mani oluyor. Hayır, böyle soru sormaya ben izin vermeyeceğim. İşte budur en yüce seviye ki zayıfı yenmek ve hatta ihsan etmenin bir örneğidir. Bu çağda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Resulullah'ın gerçek aşığı ve kölesinin karakterinde biz onu görüyoruz.
Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle buyurmuştur. Vel kâziminel gayza vel âfîne anin nâs vallahu yuhibbul muhsinin. Mümin odur ki öfkesini yensin. Yenerler. Ve boş söz söyleyen zalimleri affederler ve behude sözlerle cevap vermezler. Cemaate nasihat ederek dedi ki bu cemaati hazırlamakla gayem şudur. Dil, kulak ve göz ve her uzuvdan takva çıksın, fışkırsın. Takvanın nuru içinde olsun ve dışında olsun. Güzel ahlak vasıflarının en güzel örneği olsun. Ve boşu boşuna öfkelenmesin. Ben gördüm, dedi Mesih Maud Aleyhisselam. Ben gördüm ki cemaatin çoğu insanları, üyelerinin çoğunda öfke eksikliği hala vardır. Küçük küçük şeyden dolayı kin ve düşmanlık ortaya çıkar ve birbirleriyle kavga ederler. Böyle insanların bu cemaatte bir payı yoktur. Ve ben anlayamıyorum ne zorluk vardır ki eğer birisi küfür ederse öteki sessiz kalsın ve cevap vermesin. Her bir insanın islahı güzel olarak ahlakla ıslah olur. Başlangıçta sabırda ilerlesin ve en güzel yol budur ki birisi küfür ederse kendisi için dua etsin. Yüce Allah ona ıslah etsin ve kin tutmasın kalbinde. Dünyanın yasaları nasıl varsa Allah-u Teala'nın dahi bir yasası vardır. Dünya kendi yasasını bırakmıyorsa Allah-u Teala kendi yasasını nasıl bırakabilir? Onun için değişiklik olmadıkça Allah yanında sizin bir değeriniz yoktur. Allah-u Teala hiçbir zaman istemez ki hilm ve sabır ve aff ki güzel vasıflardır. Bunlar yerinde hayvanlık olsun. Eğer bu güzel vasıflarda ilerlerseniz çok çabuk Allah-u Teala'ya ulaşırsınız. Yüce Allah'a dua ediyorum. Bu Ramazan'da bu ibadetin seviyelerini yükseltmeyi ve müstakil tutmayı bize nasip etsin. Orada aynı anda diğer ahlak vasıflarını ve hakları vermek konusunda da en yüksek seviyeye ulaşmamızı bize güç versin. Söylediğim gibi hangi şekilde olursa olsun cemaatin görevlileri kendi örneklerini ileri sürmelidirler. Evlerde dahi ve dışında dahi, ev dışında dahi. Dualara ben tekrar sizin dikkatinizi çekiyorum. Cemaatin geçenlerde de ben söyledim. Tekrar söylüyorum kısa olarak. Cemaatin ilerlemesi ve düşmanlarının tehlikeli planlarından korunmak için çok dua edin bugünlerde. Ve İslamiyet'in üstünlüğü için çok dua edin. Kendiniz için dua ediyorsanız Allah-u Teala hepimizi onu nasip etsin. O dua etmeyi. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر